生きてるその意味を探し続けるそれが生きることさ Hey guys, what's up? Lore Meacher again here, your Lord of Video Games, and welcome to another episode of Trails from Zero. In the last episode, we went back to Crossbell, got back here with our boy Lloyd, and established the special support section. Well, not establish it, but we make up the special support section, and we are saving this kid, but there's another one, so let's go on. Pretty sure he's gonna be here. Oh boy. Let's draw the monster's attention. Let's go. Which one would be closer? I hope I'm closer. It's just, I don't want to attack him because I want to get this close. Just in case. I want to attack this. Can I use S-Craft? How would I? Yes. Here we go. All these are gone. Gunner mode. Kidoshimasu. Oval driver. Shitryoku saidai. Can I kill them all in one shot? I'm guessing yes. Oh no. It's fine. If they attack me, it's fine. Lloyd does have that anti-freeze, so good. Focus on me. Miss. When an attack misses, the target will counterattack if they're in range. Good. As long as they don't freeze Ellie. Do I have an S-Craft? Yes, but not right now. Let me. Yeah, run, little boy. Guys, don't even get near this. Okay, I think this is gonna defeat this one. Hopefully. Oh, there's two right next to it. Oh boy. Hey, where's the counter? Is it because I'm, I think it's because I'm focusing. All right. Oh, okay. Let me do this. I think everybody else's S-Craft would not do as much simply because simply because we are
Everybody else is physical. Ooh, that's a, nice, petrify. All right, kids, be careful. All right, let's see. Hopefully, didn't take care of one. All right, Lloyd is basically the sponge here. Oh no, the one that's alive is attacking Ellie with a crit. That sucks. All right, nice, nice. The least we have, the better. All right, kids. I'm so worried every time they get near. Okay, one down. One more. Let me attack this one. This one. Oh, and it's a crit too. Nice. Huge. That's huge, actually. Kid, don't get near them. Oh my god. I hate, like, protect NPC missions. Because the NPCs sometimes, like, the AI is just so dumb. Okay, nice. Heal up. The CP that you don't have. That should be it, right? Not bad. At least we got rid of them. Warmer. Good job. Oh, I didn't scan them. I keep forgetting because Persona, like, they scan. I forgot I'm in the Legend of Heroes game. Now I need to scan people. Oh, of course. Brave friend. お前どんくさいからな。俺が助けてやんないと魔獣に食われちまうと思ってさ。よく言うよ。自分だって魔獣に食べられそうになってたくせに。大体今度だって竜が入るって強引に。ま、何言ってんだよ。 最初に血を振ろんとの話をし始めたのはお前の方だろ。There, there, kids. だからって本当に入るとか言い出すなんて。はいはい。言い争いはそこまでだ。うん。Come on, let's get out of here. へえ、兄ちゃんたち初めて見る顔だね。結構強いみたいだけど、新人の人たち？へ、ったく。 調子のいいガキンチョだな。うん。助けられたんだったら、まずはお礼を言うのが先だろ。Come on, guys。まあ、助かったよ。危ないところもあったけど、俺もかすり傷一つなかったし、割と手際がいいんじゃね。そりゃどうも。って、ほんと調子いいな。でも無事でよかった。とにかく一度 外に出るとしましょうか。そうですね。どうやら終点みたいですし。あ、really?Okay。セルゲイ課長の課題もクリアしたことになりますね。Okay、then let's get out。そうか。まあ、こんなハプニングがあるとは思ってもなかったけどな。そんじゃ、ガキどもを送ったら警察本部に戻るとするか。 どうしたんだ？あのさ、兄ちゃんたち、兄ちゃんたちってやっぱり新人なんだよな。Yes。ああ、そうだけど、しかしよくわかるな。制服だって着てないのに。制服？あ、ひょっとして、ん？お兄さんたち、
ギルドの人じゃないんですか？ No。 え？ギルドってブレイサーギルドのこと？ギルドって言ったら他にあるわけがないじゃん。Calm it down, kid. 何？本当に遊撃士じゃないの？ No。 いや、俺たちはクロスベル警察に入ったばかりの新人だけど。警察の人間？ Yeah。 嘘だ。どうして警察のおまわりがこんなところにいるんだよ。ああ、ちょっと事情があってさ。任務の途中で君たちを見つけたってわけなんだけど、でもそんなに不思議なことか？だってさ、警察のおまわりって言ったら腰抜けって有名じゃんか。はあ。え？態度も横柄な割に何の手助けもしてくれないって父ちゃんが言ってたぞ。でん。いざという時は遊撃士の方が何十倍も頼りになるって。やっぱり。竜、失礼だよ。いくら警察の人だって僕たちを助けてくれたんだし。Yeah, come on。 そうだけどさ、せっかくギルドの新人に助けてもらったと思ったのに。いろいろとあるみたいだな。おい、まずいぞ。ん？ What's up？Oh my god. So this is the real boss. Oh my god. This is a two-stage battle. I did not anticipate that. なんて大きさ。まずいです。背後の扉はロックされています。All right, so we surround him with magic. このままじゃ。おい、どうするつもりだ。Gotta take it out.今の装備じゃ勝ち目はねえぞ。わかってる。We gotta try。みんなはなんとか脱出してくれ。ちょっと。正気ですか。この状況じゃそれしか方法はない。ランディとエリーでその子たちを抱きかかえて、とにかく隙をついて逃げろ。それしかねえか。そんな。兄ちゃん。Run, guys。え？も結構だが少々短絡的すぎるな。 Who is that? Oh, you look cool and important. One shot it. Oh, wow. マジかよ。信じられない。見えませんでした。すっげえ。 Oh boy, kids. すごすぎるよ、マリオさん。うわー、いいもん見ちゃったな。ありがとう、マリオさん。でもどうしてここに？ああ、広場のマンホールに子供が入っていくのを見たという知らせがあってな。しかし無茶をする。もしものことがあったらどうするつもりだ。ごめんなさい。 Yeah, guys. Don't be coming down here. Nothing good is down here. Besides a bunch of monsters. ま、無事ならそれでいい。もう夕方だ。とっとと出て家に帰るぞ。うん、わかりました。どうした？お前たちは戻らないのか？ No, we're not. We're just stunned speechless. そうですね。一緒に戻らせてもらいます。ならグズグズするな。先ほどのようなこともある。最後まで気を抜かないことだ。Right. Let's go, guys.まとってるオーラが尋常じゃないというか。腕前の方も普通ではありませんでした。
一体何者なんでしょう。そう、あの人が。お嬢、知ってるのか。名前くらいだけどね。というか、なんで私をそんな風に呼ぶのかしら。いや、なんとなくノリで。Fancy name for a fancy lady. それで何者なんだよ、あの凄まじいおっさんは。多分アリオス・マクレイ。Lloyd knows him. クロスベルタイムズで何度か読んだことがある。遊撃士協会クロスベル支部に所属する最強の永久遊撃士。That's Arios McLean. I feel like I've heard of him in the other games. Especially because he's from the Bracer Guild, an A rank Bracer. So he's the Divine Blade of Wind. Okay. So he's one of the Divine Blades. That's interesting. Oh, it's the reporter girl. Nanda. Yeah, Arios-san. Mata shitemo otegura deshita ne. Zusan na shi no shisetsu kanri no moto, kiki ni ochiitte shimatta shounen tachi o azayaka ni kyushitsu shita tegiwa no yosa. Saishin gou ni bacchiri scoop sasete moraimasu kara. Sugee! Ore tachi zashi ni no Oh my god. でもそれってなんか嬉しくないような。I forgot her name. グレイス。あまり騒ぎ立てないでくれ。Grace, okay. 確かに死の管理も問題だが、この子たちの行動にも問題がある。偏った記事には感心しないぞ。いえいえ、あくまで読者のニーズに応えているだけですから。I love that the speech bar moves with her.Oh, hi, Grace. しかし力及ばず、いつもと同じように遊撃士に手柄を奪われるのだった。未熟さを通過した若者たちは、果たしてこの先に待ち受ける数々の試練を乗り越えられるのか。何を。おいおい、一体何だってんだ。We just got bad mouthed. どうやらクロスベルタイムズの記者の人みたいね。Oh, okay. 彼らに関しても決めつけはあまり感心しない。一応この子たちを最初に助けたのは彼らだ。ま、爪は甘かったようだな。あらら、やっぱりそうなんだ。記事でいろいろ書くと思うけど、あんまり気にしないでね。お姉さんからのエールだと思って、これからも頑張ってちょうだい。それでアリオスさん、一度独占インタビューですね。それに関しても、前に断っているはずだが。And away he goes. なんでしょう、今の。俺たちのことをピエロに仕立てようって腹みてえだが。Yeah, I agree. 結構好みのお姉さんだけど、ちょいと癖がありそうだな。Brandy, everyone's your type. We know this. そんな問題じゃないでしょ。それでロイド、どうするの？ Go report. ああ、セルギー課長が出した課題はクリアしたし、子供たちの件についてもきちんと報告しないと。Mm-hmm.これはさっきもらった戦術オーブメント。We're getting a call. 通信が入ってきているのか。Just answer it, Lloyd. そうみたいですね。そこの赤いボタンを押せば通信モードに切り替わります。The red button is to accept. これか。ロイド・バニングスです。セルゲイ課長ですか。Oh, okay. さっきの
一体どうしたんですか? What's up, girlie? それがですね、その、急いで警察本部に戻ってきていただけますか? なんでも、副局長がお呼びみたいで。Sure. 副局長? まったく、一体何のつもりだね? What?関係ないことに首を突っ込んだ挙句。We're saving some kids. あのアリオス・マクレイに手柄を持っていかれて。おまけにそれをクロスベルタイムズにすっぱ抜かれてしまうとは。いや、ですか。うるさい。言い訳無用だ。まったく。だから私は新部署設立など反対だったのだ。あの忌々しいセルゲイのやつが交換条件を持ちかけなければこんなことには。あの、それはどういう。ええ、君たちには関係ない。いや、そうだな。ん?部下が一人もいなくなればあの疫病神だって動きようが。 What are you plotting? 君たち、悪いことは言わない。特務支援課への配属を一両日中に辞退したまえ。あ?え?おいおい、どういうことっすか?意味不明です。どういうことも、そのままの意味だ。どうせ半年も持たない部署だ。絶対に出世の役には立たないぞ。We will not fail。これどころか、問題に巻き込まれて、経歴を汚す可能性もある。バカバカしいとは思わないかね。ロイド君は捜査官志望だったか。ならば捜査課のどこかに回そう。 I hate this guy already。 そのものもそれぞれ適正に合った新しい配属先を用意しておく。なーに、悪いようにはしない。一晩じっくり考えてみたまえ。I don't like that guy at all. やれやれ、なんか妙なことになったな。しかし配属を辞退しろと言ったって。どうやら警察内部でもいろいろとあるみたいね。うん、噂程度には聞いていたけど。そうですね、これでは約束が違います。あら、約束って。こちらのことです。Now I'm curious. セルゲイ課長はどちらにいるんでしょう。そういやそうだぜ。課題を出すだけ出しておいて出迎えもなしってのはどういうことだ。代わりに嫌味な副局長ってのにネチネチ絡まれちまうし。Balding old snob will stick up his ass. I agree. I agree. 元気ないじゃないか。配属を辞退しろっていうのが。そんなにショックだったの?ああ、いや。なんだか思ってた場所と随分違っていたからさ。うん?おー、新人ども。災難だったみてえだな。Is that the chief? あなた方は?どの番だ?捜査二課に所属している。 OK。 同じく二課のレイモンドだよ。へえ、噂には聞いてたけど、こんな小さな子までいるのか。うん、はじめまして、ロイド・バニングスです。エリー・マクダイルです。ランディ・ゴルランド、よろしくっす。おー、ようこそクロスベル警察へ。 Tio's not gonna introduce herself because of the rudeness。おめえがあの、警部?いや、なんでもね。しかしセルゲイのやつも無茶なこと考えだろうぜ。こんな新人どもばかり集めて市民どもの人気取りだな。 I feel like he's doing it because we need a section like this and so most of the police don't care.
それは一体どういうことですか？なんだ？まだ話を聞いてないのかよ。まずいこと言っちまったか？いやー、しかし君たちも貧乏くじを引いちゃったよね。大変そうな割には報われなさそうだし、僕だったら辞退してるだろうな。おめえはもうちょっと根性を入れた方がいいじゃねえか。今からでもセルゲイのところに預けてやってもいいんだぞ。やだな警部、勘弁してくださいよ。ま、大変だと思うが、セルゲイに付き合うかどうか一応考えてみてやってくれ。 We will, thank you。 ただ無理はすんなよ。なんだったらまとめて2課で引き取ってもいいからな。どうも。それじゃ頑張ってね。あ、エリーちゃんだっけ？今度一緒に食事でもどうだい？え、実はいいレストランを見つけて。ほら、とっとと行くぞ。あいた、単なる社交辞令ですってば。 At the time and place。Off they go。なんだか知らんが、散々な言われようだったな。Everybody has。大変そうなのは嫌かも。とにかく課長本人から詳細を聞いてみないと。受付で聞けばどこにいるかわかるかしら。なあ。お。もしもし、ロイド・バニングスです。ああ、狐の小言と嫌味は終わったみてえだな。お。なかなかうんざりするな。ええ、それはもう。じゃなくて、一体どこにいるんですか？警察本部で待ってるって言ってたじゃないですか。ああ、お前らの荷物が届いたから、引っ越し屋に立ち会ってたんだ。なかなか親切な上司だろ。荷物って、ひょっとして、寮ですか？ We appreciate it, thank you。 詳しい話はそこで改めてしてやろう。 Where exactly?わかりましたよ。それで、寮っていうのは一体どこにあるんですか？ああ、正確には寮じゃないぞ。ん？え？正確にはクロスベル警察特務支援課分室ビルだ。そこの2階と3階がお前たちの部屋になってる。Interesting。Oh, nighttime. Oh, here we go. The special support section. Wrong building. あの雑居ビルじゃないか。なんだ、ずいぶんボロい建物だな。あっちのデパートと比べると古ぼけて見えるっていうか。築30年。取り壊し間近って感じです。本当にここが特務支援課の分室なの？ああ、間違いないとは思うけど。ああ、遅かったな。Hey, boss。セルゲイ課長。とっとと中に入れ。Yes, sir。特務支援課がどういった部署なのか。お前たちの疑問のすべてにちゃんと答えてやるからよ。市民の安全を第一に考え、さまざまな要望に応える部署。そう、それが新たに設立された特務支援課の行動方針だ。市民の生活に密着できるよう、こんな街中に分室も用意された。なかなか合理的だろう。でもそれって完全に。遊撃士協会の真似っていうか、うん、割手に言えばパクリですね。だよな。知っているかもしれんが、現在このクロスベルにおいて遊撃士協会の評判は大したもんだ。永久遊撃士アリウス・マクレイン、風の牽制なんて呼ばれているあの男に加えて、
かなりの実力者がクロスベル支部に常駐している。それが警察のお偉方にとって何を意味するかわかるか？それは警察とギルドとの比較評価と組織としての問題点の指摘、さらには自治州政府への批判につながっているんですね。なるほど、そういうことか。要はギルドのお株を何とか奪って人気取りをしようって腹なわけだ。いや、なんか露骨ですね。ま、ぶっちゃけて言うとお前らの指摘する通りだ。だが警察の基本理念は治安維持と自治州法の遵守、市民へのサービスってのは本来二の次ではあるわけだ。だからこそ警察内部ではそうした人気取りを心よく思わない声も多くてな。便利屋だの、偽遊撃士だの、猿回しの猿だの。ま、早くも散々な陰口を叩かれてるってわけだ。That's to be expected. なるほど。いろいろと合点がいきました。やれやれ。そんな部署で俺たちを働かせようってか？正直、想定外ですね。まあまあ、そうせぐな。聞いているかもしれんが、配属を辞退することは可能だ。正式に配属された場合、やってもらう仕事は様々だ。今日みたいな魔獣退治の仕事なんかも入ってくるし、落とし物探しや本部の手伝いなど、細かい雑用も入ってくるだろう。気がない人間に勤まるとはとても思えんからな。So basically it would be like small quests from all the other games. Just small little side quests that helps you get your reputation up, I imagine. 一晩考える時間をやろう。配属を辞退した場合、他の部署に配属されることになるが、今ならデメリットはない。すべてはお前たち次第というわけだ。Interesting. Okay, Lloyd. なんだかとんでもない場所に回されたみたいだな。遊撃士の真似事か。そんなことをするために警察に入ったんじゃないんだけど。兄貴が所属してたのは確か捜査一課だったよ。大事件や政治的、国際的な案件を一手に引き受けるエリート集団。I see how he can be conflicted. やっぱり遠すぎるよな。他のみんなはどうするつもりなんだろう。あの三人、警察学校も出てないみたいだし。いろいろ訳ありみたいだったけど、ちょっと話を聞いてみるか。We should, but I think we're gonna go talk to them in the next episode. Sorry about the short episode today. Got a lot of things to do, and at least wanted to have this episode. The next episode is gonna be an hour long and or close to it.That's what I think I'm going to be aiming for these episodes. But I had a lot to do. Had to get an opening ready and do a lot of other stuff. So busy, busy day. But I wanted you guys to have something. And I'm really having fun playing this game. And I really wanted to play again. I'm like, I'm not going to have no episode for today. And I really couldn't wait to jump back in. But...Leaving things off here. Hope you guys have been enjoying these videos. If you have, please leave a like, comment, and share. That always helps out against that pesky YouTube algorithm. Subscribe and join the Moonlight Army today. Hit that bell icon to be notified when I upload a new video. If you guys want to stalk me on my social medias, the links will be in the description box below. I also do have a voice acting channel, so if you're interested in that,
The link will also be in the description box below or in the ending screen coming right up. And I'll see you guys in the next video. So, take care, guys. Bye-bye.